Aengx duqv dauh daaih ni. Aengx duqv dauh daaih hnangv nor faix nyei ni. Daaih gauh hlo diev jauv dauh lorqc mangc gaax. Nzueic gorngv mangc gaax naaiv. Aav, naaic zuqc ndorqc dangh mbuo lorqc. Ndorqc dangh mangc gaax ndongc haaix. Nzueic gorngv mangc gaax naaiv. Aa yaa yaa, ziepc cietv deix dorngx. Mv gaux. Maiv nyanc seix gau oc, ga'sie. Yeah, not enough inches. Maybe 17, that's all, yeah. But very strong to bite the hook, very strong. I think maybe 17 inch. Yeah, look like a 17. Okay, thank you. You come check out. Okay, thank you. Laengz zingh meih mbuo mangc oc. Ziouv ceix fuqv. God bless you. Thank you. Sam Fong. Okay, naaiv.